e wow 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 amici di youtube ben ritornati qui con me il mio canale bruno dizul oggi lunedì 24 agosto faccio un augurio speciale alla mia sorellona ma mi cuore sorridente a un canale anche lei youtube ragazzi facciamola crescere iscrivetevi da lei iscrivetevi suo canale io vi lascerò qui in descrizione il link del suo canale mi raccomando eh ragazzi e questo è una scenetta per lei ecco qui signora partiamo dalla signora maria prego signora maria cosa vuole dire buongiorno a tutti innanzitutto come state ragazzi allora ascoltate siccome oggi è il compleanno della mia ciccina della mia bimba io vorrei farle questo grosso grossissimo augurio di tanta gioia ecco ecco noi lo facciamo iniziamolo insieme e poi io faccio anche io gli auguri un attimino signora paolo lei guarda le bari guarda le bari signora paolo ma ha cambiato la parola ma io ancora ho fatto voglio farlo volentieri se no te ne parla va ecco ecco iniziamo già bene allora ciao ride la signora ma dobbiamo fare dobbiamo cantare mi hai fatto ridere con la disgrazione lei su vai che appena vuoi aspetta aspetta la canto io la canzone ciao carissima ciao bella come stai un attimo la stau salutando ma saremmo a guidare ma porca miseria ma lasciami parlare sei una maleduccia a disgrazione aspetta mamma devi andare nella dottoressa a farti perdere un bambino basta sputare così tanto in vita mia basta sputare signora orchezza la miseria che schifo anche a me è macicata da su adesso posso parlare faccia quella che c'ha voglia per favore allora io volevo fare gli auguri a mammi cuore sorridente auguri questa è la canzone che ho preparato per te allora tanti guri a te tante angurie per te oddio tante angurie per te e la torta a me e la torta a me non ti invito ciao mi raccomando mi raccomando stami bene cara e auguroni specialissimi ciao bella gente ciao ciao mammi cuore sorridente ma che bella che sei guarda oggi tu compri ti faccio anch'io tanti auguri ciao auguroni auguroni bella stella bella gioia dai che bella ciao ciao stai bene stai bene oggi compriamo della mia bambina e la mia bambina e la mia niputa dai dai dove c'ha poteva dove portatevi dai dove c'era un bambitola col panorone che la le disgraziamo andiamo via ma mi ha mandato via ma mi ha mandato vieni qua vieni qua il bambitola prepariamo la canzone dai si che prepariamo la canzone vieni vieni muove su ognuno di noi deve cantarla ciao mamma ciao che era la mia bella piccolina anche la babbuina che che vieni ciao la banana vai ciao ma me ma cosa sta dicendo mia me la banana tocca no la piccolina la banana to tesoro mangia la banana e vai via ciao ciao brazo brazo allora ritorniamo un attimino perchè qua non ci sto più capendo nulla dove sono tutti ah ecco scusa venite qua vicini perchè adesso dobbiamo cantare la canzone di insomma una bella canzoncina e questa è tutta per te happy body to you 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 e ora il trio poverelli più poveri che righi canteranno per voi la canzone del cuore per mommy cuore sorridente maestro per favore facci partire la musica che confusione che raffeccio con quel anno dai che balliamo tanto piano piano mi andiamo adesso e stai qui vicino e al cantino pieno sarà per te il tuo cuore io canto ritmo ma non so qual che dico il 24 agosto il 24 agosto sarà per che il tuo compleanno dalle un bignè ma non so dove va che te ne frega tanto il tuo compleanno e magna magna che ghe la roba bene e tanti auguri si fa e tanti auguri a te e tanti auguri a me batta una bella canzone per fare impressione dai balla con me e magna magna che ghe la roba bene e tanti auguri si fa e tanti auguri a te e tanti auguri a me batta una bella canzone per fare impressione dai balla con me cara mommy cuore sorridente noi ti facciamo tanti auguri di felice compleanno io il signor angelo qui in patto vieni qua caro oh caccia la miseria auguri né cara bella gioia tanti auguri a te speriamo che ti diverti tanto in questa bella festa in questo più bel giorno eh vieni qua bella nipotini vieni dov'è la mia figliola dov'è? porca caccia la miseria dov'è? vieni qua dov'è quella ah eccoci qua ciao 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 ecco sto facendo auguri a te signora maria che cosa dice? auguri la mia gioia auguri auguri bella gioia auguri mi raccomando iscrivetevi al suo canale al suo canale quello mammi cuore sorridente facciamogli questa bella sorpresa di farla crescere un po' e noi continuiamo con la canzone e tanti auguri a te e tanti auguri si fa e tanti auguri a me e tanti auguri si e tanti auguri di la non so cosa stai dicendo perchè ho perso e tanti auguri mangia e la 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 e la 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 e la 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 e la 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 e la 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 e la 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 tata Bene Monica, tanti auguri, tanti auguri a Teddy, felice compleanno, questo è il mio piccolo pensiero per te, spero che lo apprezzerai davvero di cuore e noi ci rivediamo molto presto con altri keg per il nostro canale ovviamente e bella giornata a tutti quanti amici e ancora auguri, mammi cuore sorridente, ciao! Grazie a tutti!